تنساوش ديروا جيم على les vidéos ديالي ça va augmenter et améliorer mon algorithme sur YouTube وهكذا les vidéos يلحقوا le maximum تاع les personnes اللي مازال ما شافوش les vidéos ديالنا. Merci. Salut tout le monde, j'espère que راكم كامل bien, j'espère que راكم كامل en bonne santé. Inch'Allah راكم تافونسيو في لي ريفيزيون تاعكم. على بالي بلي لا plupart راكم تسناو في هاد لا فيديو. J'avais pas assez de temps باش نحط لكم هاد لا فيديو. Je m'excuse pour le retard. Alors نبداو باش ما نطولش عليكم. Alors les peptides à la belle comme c'est acide aminé plus acide aminé plus acide aminé et maintenant une séquence peptidique mais qu'il y a différents types de peptides qu'il les oligopeptides واش معناتها les oligopeptides qui عندك le nombre de l'acide aminé اللي لاصقين بيناتهم entre deux acides aminés ou là 3 acides aminés. Donc, il y a comme 2 acides aminés, c'est des peptides. Il y a comme 3 acides aminés, c'est un tripeptide. Qui m'a l'exemple d'un tripeptide, valine plus thréonine plus cystéine. Le deuxième type les peptides, c'est les polypeptides. Les polypeptides pour 3, c'est-à-dire à partir du tétrapeptide من 4 ل 5 ل 6 ل 7 كيما هاد l'exemple d'un tétrapeptide tétra par rapport le numéro 4 معناتها l'ensemble تاع هاد les acides aminés. Voilà. Bien sûr كي نلحقوا من 99 بون حتى ل 100 اسيد اميني لاصقين ما بيناتهم تما نكونوا في لي بروتيين كيما على بالكم déjà قلت لها في les vidéos précédentes. Donc à partir sans acides aminés, l'ensemble de 100 acides aminés نسموه bon يولي عندنا une protéine. Voilà. Alors donc les peptides et les protéines sont le résultat de l'enchaînement des acides aminés reliés entre eux par des liaisons covalentes. Kima la belna, kima les os plus os, adna une liaison osidique, adna une liaison amide formée par déshydratation entre le groupement amine de l'acide aminé et le groupement carboxyle d'un autre acide aminé. Donc on fait comme bon, bien sûr, mais c'est très proche. Voilà. Alors un acide aminé plus un acide aminé. Donc la partie COH dans le premier acide aminé تروح dire une liaison avec la partie NH2 du deuxième acide aminé. Voilà. واش يصرى هنا تروح لنا une molécule d'H2 à H2O وتصرى لنا هاد لا liaison covalente هادي نسموها لا liaison amide كيما راكم تشوفوا هنايا. هنا راح COH وقعد H2O باردون ولات عندنا une liaison amide ou bien liaison peptidique وين عندنا CONH. Voilà. Alors voici que je تصرى هكذا avec une petite animation la liaison entre sérine et le valine. هذا le groupe carboxyle وهذا le groupe amide. باش تصرى la liaison hop تصرى la perte la molécule une déshydratation تروح ل H2O تروح ل H2O هكذا وتقعد لنا la liaison amide. Voilà. Voici donc la liaison amide. هنا باش نفهمكم. Alors هنا donc هنا عندنا c'est un tétrapeptide donc un polypeptide ماشي oligo. Un tétrapeptide l'extrémité عندنا toujours une extrémité interminale. OK. عندنا le premier acide aminé, deuxième, troisième et le quatrième, la liaison amide toujours بيناتهم et في la fin عندنا l'extrémité C-terminale. OK. Voilà. Toujours l'extrémité l'oula déjà qui نقراو انا بيبتيد نقراوه من الgauche vers la droite. Donc نزيدو نفهموا هاد la partie. Donc l'orientation de la nomenclature de la chaîne peptidique. قالك on numérote les aminoacides en écrivant l'enchaînement de gauche à droite à partir de l'extrémité interminale vers le C-terminal, extrémité COH. Alors كيفاش نسميو ou bien la nomenclature d'un peptide. Voici l'exemple d'un tripeptide. Tripeptide par rapport aux 3 acides aminés. عندنا leucine, عندنا glycine, عندنا l'alanine. Donc, كيفاش نسموه toujours le sens de la lecture d'un peptide. نبداو من la gauche vers la droite.
toujours عندنا un terminal C terminal NH2 COH يبدا toujours بال NH2 تاع le premier acide aminé ويخلص بال COH نسموها l'extrémité C terminal libre تاع le dernier acide aminé. كيفاش نديرو لا nomenclature تاع هاد le peptide؟ le premier acide aminé اسمه le sil, deuxième glycyle toujours يخلص il avec Y et L, le dernier اسمه normal alanine. اوكي بون لا نومنكلاتور راني شاكه ما طيحش بزاف مي اوكا وي مدوها لكم ولا ما تتخلعوش يقول لك عطينا لا نومنكلاتور توجور الاولانيين تسمو يخلصوا il avec y et l كيما راكم تشوفوا هنايا فوالا اي لو ديرنيير une nomenclature normale. Très bien. Donc, la structure des peptides. La première structure, on a différents types de la structure. On a la forme linéaire, on a un terminal, c'est terminal, formé d'une seule chaîne monocaténaire. L'extrémité, c'est terminal et un terminal libre. Voilà. C'est la forme linéaire. Donc, la forme ramifiée. La forme ramifiée, bon, on a une chaîne linéaire ou une ramification. Il y a branchement d'un ou plusieurs acides aminés sur le groupement COH du radical d'un acide aminé dicarboxylique. Ok, donc, pour cette la ramification, il y a un acide aminé dicarboxylique qui m'a l'aspartate ou la glutamine. D'accord? لازم يكون عندكم ان اسيد اميني الراديكال تاعو ديكاربوكسيليك. علاه قلت لكم لازم تحفظوا لي اسيد اميني وتحفظوا وقتاش عندكم ان اسيد اميني ديكاربوكسيليك معناتها عنده 2 سي او اش. اوكي دونك هنا لا راميفيكاسيون تصرا كي يكون عندنا اسبارتات ولا غلوتامين ولا عندهم اون فونكسيون ان اش 2 كيما الارجينين ولا الليزين زعما لازم يكونوا واحد من هاد الزوج. اوكي تصرا لا راميفيكاسيون. Le cyclique, c'est que un peptide cyclique ما عندوش une extrémité C terminal ou un terminal كيما راكم تشوفوه هنايا يكون مغلوق. Voilà. Et semi-cyclique, donc نص كيما راكم تشوفوا. قال لك le semi-cyclique n'est aucune extrémité terminale libre, soit un terminal ولا C terminal. تسمى منا تقدر soit un terminal ولا C terminal اللي تكون libre. aussi قال لك هنا باش تصرا لا ليزون بين هذا وهذا لازم يكون عندكم un pont disulfure SS d'accord est présente et réalisée par oxydation de deux fonctions thiol de deux cystéines. تسمى لازم يكون عندكم cystéine اللي هي عندها SH كيما وريتكم لا dernière fois. على بالها لازم تحفظوا les acides aminés et j'insiste sur cela. donc هنا لازم يكون عندكم une oxydation وتصرا un pont disulfure. هذا سي جوست بور لا تيوري او كاو يطيح لكم مي لا لازم تفهموا لي ستركتور تاع لي بيبتيد. تري بيان. هنايا ليكزامبل كيكون عندكم دو سيستين فوالا هنايا باش تصرا هاد لا فورم سيمي سيكليك لازم تصرا اون ليزون تاع اس اس بار اون اوكسيداسيون تاع لا فونكسيون تيول تاع السيستين. فوالا تري بيان. دوكا الحاجه اللي فريمون طيح في لي بيبتيد سي كو يعطيكم ان بيبتيد اي سي à vous de déterminer la chaîne peptidique واش من اسيد اميني فيها. دونك قال لك quels sont les acides aminés constitutifs, leur nature, حنشوفوا le nombre, combien, etc. donc voici le peptide ديالنا. voilà comment on peut déterminer la structure du peptide. ok donc كيفاش حنديترمينيو لا ستركتور تاع لي بيبتيد ديالنا. الحاجه اللي طيح بزاف في ليكزرسيس تاع لي بيبتيد سي كو يمد لكم ان بيبتيد يمد لكم دي رياكسيون اي سي تافو دو ديتوير ولا تعرفوا ديفينيو واش من اسيد اميني كاين هنا واش من اسيد اميني كاين هنا وين راهم بلاسين شكون الاول شكون دوزيام شكون راهو لاصق في الانترمينال شكون راهو لاصق في السي تيرمينال. سي سا هنايا تقدروا تقولوا سي بوكو بلوس لانتيليجونس كوم ان بازل تلصقوا هذا في هذا وديروا les combinaisons, les ihtimalات, etc. Voilà, donc comment on peut déterminer la structure du peptide. Voilà, نعاودو نشوفو كيفاه. Pour déterminer la structure d'une chaîne peptidique ou bien des chaînes peptidiques, il nous faut des réactions. تقدر تكون une détermination نبداو بلا détermination تاع les acides aminés constitutifs c'est-à-dire نشوفوا les acides aminés اللي كاين في الوسط.
نعرفوا à peu près واش كاين comme acide aminé. On devine شحال عندنا من acide aminé. كاين plusieurs méthodes. كاين نقدروا نعرفوا واش من acide aminé كاين في الوسط واش من acide aminé لاصق في الانترمينال سي تيرمينال. كاين plusieurs méthodes. نبداو la première méthode c'est que la détermination des acides aminés constitutifs. هنا صرا une rupture تاع les liaisons peptidiques. يتسمى هنايا entre acide aminé et acide aminé. صرا une rupture عبالي بلي كاين une liaison هنا صرا une rupture تسمى l'acide aminé هنا في هاد la méthode اوكي هنا نديرو une rupture تاع les acides تاع les liaisons peptidiques. La deuxième هنشوفو كل وحده en détail. La deuxième on va déterminer les acides aminés terminaux. Donc كاين des réactions spéciales باش نعرفوا واش من acide aminé راهو لاصق في الانترمينال وواش من acide aminé راهو لاصق في l'extrémité C terminal. اوكي. La troisième, c'est la fragmentation de la chaîne peptidique, c'est-à-dire hydrolyse partielle des peptides. واش معناتها هنايا hydrolyse حتكون هنا entre في الوسط يمن باسكو هذه تقطعهم كامل كيما راهم اما هذه elle est très spécifique. هنايا les acides aminés au milieu de la séquence حيتقطعوا par des enzymes ou bien en réaction chimique. Très bien. Alors, ندوزو دوكا نشوفو كما يقولوا المفيد فوالا تبعوا معايا مليح ولازم تحطوا راسكم باسكو سي دي رياكسيون ا ابروندر لازم تحفظوها. Alors نبداو بلا détermination des acides aminés constitutifs. هنا واش قلت لكم pour déterminer les acides aminés constitutifs مثلا شحال عندنا من acides aminés etc. نديرو une rupture تاع les liaisons peptidiques par une hydrolyse totale par l'HCl. هنا كي لو بيبتيد ديالنا نتريتيوه بالHCl اذا كان عندنا تريبتوفان حيروح يتسمى اذا كان عندنا ان بيبتيد فيه 6 لي زاسيد اميني يوليو عندنا 5 واذا كان عندنا ان بيبتيد فيه لاسباراجين والجلوتامين يولي عندنا لي زاسيد يتحول هذا لاسباراجين يولي لنا ان اسيد اسبارتيك والجلوتامين يتحول يولي لنا un acide glutamique. وباش معناتها voici un exemple تاع un peptide fait tryptophane fait l'asparagine fait glutamine. donc هنا وباش حتكون la question في هذا الكونتكست. alors le contexte تاع la question qui traité un peptide بالHCl يقول لك une hydrolyse d'un pentapeptide c'est-à-dire عنده 5 acides aminés par HCl donne un tétrapeptide et l'acide aspartique et l'acide glutamique. Votre conclusion صح كان عندكم un peptide فيه 5 acides aminés قال لك ولاو فيه 4 les acides aminés وصبنا كي تريتيناه بالHCl صبنا بلي عندنا l'asparagine l'acide aspartique وacide glutamique. La conclusion كي كانوا عندنا 5 ولنا 4 ودرنا الHCl تكونوا ديجا حافظين دونك هنا تريبتوفان يروح هنا قال لك بان لنا بلي عندنا ان اسيد اسبارتيك اي ان اسيد غلوتاميك يتسمى واش تقولوا له نوتر كونكلوزيون بيان لا كونكلوزيون على باز لو بيبتيد تاعنا كان عنده ان ان اسيد اميني اللي هو اسباراجين اي غلوتامين فوالا هذه هي لا كونكلوزيون تقولوا له بلي على باز كان عندنا تريبتوفان باسكو راح بالHCl وكان والاسيد اسبارتيك لا باز تاعو سي لاسبيراجين والاسيد glutamique la base ديالو سي الجلوتامين فوالا تري بيان. دوكا لو دوزيام تيب تاع الهيدروليز هنا نديرو ان هيدروليز توتال بار NaOH ولا نسموها ان هيدروليز بارسيال نقدروا نسموها كيقول لك ان هيدروليز بارسيال سي ديروا في بالكم سي الهيدروليز بازيك بار NaOH تسمى كيقول لكم بلي درنا ان هيدروليز اسيد توتال باينه HCl اذا قال لك درنا ان هيدروليز بارسيال ديروا في بالكم سي NaOH. هنا كي نتريتيو لو بيبتيد تاعنا يروح لنا الليزين يروح لنا السيرين ويروح لنا تريبتوفان باردون تريونين الوغ فوالا دونك هنايا لا ليزين اللي كانت عندي هنا راحت لا سيرين اللي كانت عندي ما كاش تريونين اللي كان عندي ما كاش واش تقولوا في لا كونكلوزيون سي لا ميم شوز يقول لك هيدروليز دان بيتا بيبتيد بار NaOH ou bien une hydrolyse basique donne bon 5 dans un tripeptide عند un tripeptide
تما كان 5 ولا عندنا تري بون اللي عندنا عندي بيبتيد باردون يقول لك بلي كان عندي بنتا بيبتيد معناتها كان عندي 5 لي زاسيد اميني ولاو عندي زوج داكوغ هنا تفيقوا اوكي دونك احفظوا مليح هاد لي رياكسيون لازم تحفظوهم تكونوا دي انتيليجون وتعرفوا كيفاش تتعاملوا مع لا كيسيون ديجا هنا ان تيب تاع لي كيسيون مع لي زيكزارسيس ان شاء الله تفهموا alors le deuxième type تاع لي رياكسيون هو c'est la détermination dans les acides aminés terminaux. Maintenant, les acides aminés les لاصقين في l'extrémité C terminal ولا en terminal. هنا نبداو بلي زاسيد اميني اللي لاصقين في السي تيرمينال. هنا نبداو بلا عندنا اون ميثود انزيماتيك نوتيليزيو لونزيم كاربوكسي بيبتيداز. هنا واش يصرى عندنا لو بيبتيد تاعنا الكاربوكسي بيبتيداز يجي ويقطع هنا اكزاكتومون هنا ريغاردي فوالا الكاربوكسي بيبتيداز يجي هنا ويروح يدير هكذا يقطع اوكي واش يصرى في هذا لو كا واش يصرى في هذا لو كا لا كيسيون واش تقول لك l'action de carboxypeptidase sur les peptides détache une glutamine هنا لا كونكلوزيون بلي كانت عندنا اون غلوتامين في لا الكتريميتي سي تيرمينال. هذه هي لا كيسيون باينه اللي بغيت قلت لكم لازم تكونوا حافظين. يقول لك عندك بيبتيد درنا له تريتيناه بالكاربوكسي بيبتيداز وخرج لنا بيان لو بيبتيد ديتاش لنا غلوتامين. تقولوا لا كونكلوزيون تاعكم بلي لو بيبتيد تاعكم في السي تيرمينال ديالو عنده غلوتامين. هذا ما كان. J'espère que vous avez compris. Alors carboxypeptidase يقول لك بيبتيد عنده كاربوكسي درنا لاكسيون تاع كاربوكسي بيبتيداز aboutit à le détachement تاع glutamine. La conclusion c'est que glutamine la c'est terminal tout simplement. Nous la deuxième méthode c'est la méthode chimique, c'est la réduction par NaBH4 ou la LiBH4. COH ولينا CH2OH واش معناتها؟ عندكم deux acides aminés. Bon, عندنا un dipeptide. عندنا un dipeptide toujours COH منا NH2 منا. اوكي هنا واش يصرى لنا COH هذا واش راح يصرى له نتريتيوه بال NaBH4 LiB ولا LiBH4. هنا واش يقول لك un dipeptide par l'action de NaBH4 et LiBH4 et une hydrolyse acide تخلعوش باسكو لازم يوتيليزيو الهيدروليز اسيد باش يديتاشيوها. واش صرالنا بان لنا ان CH2OH. فوالا هنا سي جوست باش يقطعوهم واش ديروا لا كونكلوزيون تاعكم. فوالا هي جينيرالمون كاربوكسي بيبتيداز اللي طيح لكم نوتي بيان. ندوزو دوكا نشوفو نديتيرمينيو لي زاسيد اميني اللي يكونوا في الان تيرمينال. La première méthode c'est l'aminopeptidase. Ben, aminopeptidase par rapport à l'amine NH2, le carboxypeptidase par rapport à COH. هذا ما كان. L'aminopeptidase تاع الانترمينال le premier acide aminé du interminal sauf la proline. يتسمى l'aminopeptidase ترياجي على كاع لي زاسيد اميني اللي يكونوا لاصقين في هاد الاكستريميتي à part la proline. اوكي يتسمى لو كان تجي كيسيون ويقول لك utiliser l'aminopeptidase او ما صرالنا والو وما صرالنا والو. هنايا تعرفوا باللي البرولين راهي في l'extrémité interminale. Voici un exemple d'un peptide. هنا l'aminopeptidase toujours تجي تقطع لنا هنايا اكزاكتومون هنا وديتاش لنا فالين. داكوغ ديتاش لنا فالين. هنا لا كيسيون واش تقول لك l'action de l'aminopeptidase sur le peptide détache une valide. Que concluez-vous? دونك تكونوا حافظين واش معناتها امينوبيبتيداز واش دير تعرفوا واش دير سي اوتوماتيكمون تعرفوا بلي الفالين لاصقه في الانترمينال. ايتيليزيو امينوبيبتيداز. على بالكم بلي الامينوبيبتيداز ترياجي على لو بروميير اسيد اميني اللي يكون لاصق في الانترمينال. تعرفوا لا كونكلوزيون تاعكم تقولوا بلي الفالين هو لو بروميير اسيد اميني اللي لاصق في الانترمينال. هذا ما كان. ولا يقدر يقول لك بلي l'action de l'aminopeptidase sur le peptide ne détache aucun acide aminé. Que concluez-vous? تقولوا بلي l'acide aminé le premier acide aminé اللي راهي في لا سيكونس بيبتيديك تاعنا c'est une proline. هذا ما كان. Voilà. J'espère que vous avez compris. Hein? La deuxième méthode donc c'est une méthode enzymatique. Donc quand je fais les méthodes chimiques, la méthode Lula c'est la méthode de Sanger. Utiliser une molécule chimique.
DNFB تروح تلصق مع تولي لنا DNP فالين. تشوفوا مليح معايا، تبعوا هنا عندي DNFB هاد لا موليكول شيميك تروح تلصق هنا مع ال NH2 مع لو بروميير اسيد اميني، داكوغ، مع ال NH2 تاع البروميير اسيد اميني تروح تلصق معاه دير لا ليزون. ومن بعد يديروا توجور، غاديروا في بالكم توجور لي ميثود كاع يكونوا اكومباني بون هيدروليز اسيد بالاتش سي ال، لازم باش يتقطع. اوكي، هنا جا لصق ديتاشاو لي الاخرين ديتاشاو وحدهم، وهذا وحده وهذا وحده وهذا وحده، وهذا لو بروميير اسيد اميني اللي هو الفالين باغ اكزومبل قاعد لاصق. هادي باش يقدر يقول لك باللي درنا اون ميثود شيميك على لو بيبتيد ديالنا وبان لنا هاد لا موليكول دي ان بي فالين. هنايا نتوما على بالكم باللي دي ان بي سي بارابور لا موليكول اللي تلصق مع لو بروميير اسيد اميني. هنا تقولوا لا كونكلوزيون سي الفالين اللي راه البروميير اسيد اميني في لا سيكونس هادي. جيسبر que vous avez compris. La deuxième méthode, c'est la méthode chimique, toujours, c'est la dégradation récurrente d'Edman. C'est une autre méthode chimique, elle a le même principe. C'est que le PTH, le premier acide aminé, la même chose, détacher les autres acides aminés, le PTH, le premier acide aminé. D'accord? وهنا تقولوا بلي لو بروميير لا كونكلوزيون كي يقول لك بلي اوتيليزينا لا ميثود دو ادمان وخرج لنا فالين، تعرفوا بلي الفالين هو لو بروميير اسيد اميني. لا ديرنيير سي كلورير دو دونزيل، تما واحد من هاد يعني هاد لي ميثود كاع يوتيليزيوهم باش يديتاشيو الان الاسيد اميني اللي يكون في الان تيرمينال. لازم تحفظوهم كامل. اوكي، avec les exercices تزيدوا تفهموا. فوالا très bien. Alors هنايا نروح ندوزو pour le troisième type تاع les réactions, c'est la fragmentation de la chaîne peptidique par une hydrolyse partielle des peptides. هنا toujours عندنا les méthodes enzymatiques et chimiques. نبداو بلي méthodes enzymatiques s'il vous plaît، حطوا راسكم معايا. هنايا la première méthode c'est la première enzyme ou bien le premier enzyme, c'est la trypsine. Alors, comme le premier enzyme, la première enzyme, parce que les scientifiques, on n'a pas pu déterminer est-ce que l'enzyme féminin ou la masculin. Voilà. Donc, la trypsine coupe après l'lysine ou l'arginine. Donc, la lysine, la trypsine, ou je dire, j'ai coupé après l'lysine et après l'arginine. Donc, par exemple, regardez. Par exemple, عندكم un pentapeptide وكيما هنايا regardez bien. نقول لك كان عندي بيبتيد وتيليزينا لا تريبسين وخرج لنا ان تريبيبتيد اي ان دي بيبتيد. هنا تعرفوا يقول لك بلي لو بروميير يعني هنايا شوفوا ان تريبيبتيد. دونك هنا تعرفوا بلي الليزين راهي الاخرى تريبيبتيد معناتها تلصق دوك افيك لي زيكزارسيس تفهموها. دونك دوك نمد لكم واحد ليكزامبل هكذا تزيدوا تفهموني خير. regardez bien. زعما عندكم بنتابيبتيد ساكري مالا بنتا دونك 5. قال لك اوتيليزينا لا تريبسين، اوتيليزينا لا تريبسين خرج لنا ان تريبيبتيد اي ان ديبيبتيد. هوب فوالا. هنايا تعرفوا باللي ديجا فاش نقولوا لا ميثود تاع كيفاش تقراو في راسكم لي ميثود تاع لي كوبور هادو توجور من لا دروت فار لا غوش. ديروا في بالكم التريبسين ما حد تكوبي لك منها حتى تجي هكذا وتكوبي. فوالا. دونك un tripeptide et des peptides. هنا تقولوا بلي hop le troisième acide aminé c'est la lysine. Voilà à peu près. Très bien. Voilà. Nous دوكا la deuxième méthode ou bien deuxième enzyme, c'est thermolysine. La thermolysine coupe avant valine, leucine et isoleucine. Donc la thermolysine تجي قبل isoleucine وقبل الفالين واللوسين وتكوبيها. فوالا قبلهم. Alors ندوزو دوكا la troisième enzyme, c'est la chymotrypsine qui coupe après les acides aminés aromatiques, c'est-à-dire اللي عندهم الحلقة كيما تيروزين فينيلالانين et tryptophane. Donc تجي la chymotrypsine وتكوبي مور تيروزين، تكوبي مور فينيلالانين، تكوبي مور tryptophane. Donc يقول لك par exemple عندك un pentapeptide
ou utilisina la chymotrypsine وخرج لنا un des peptides et un tripeptide. Donc تعرفوا باللي le deuxième acide aminé sûrement un acide aminé aromatique. Voilà. Après عندكم la dernière l'enzyme, c'est la pepsine qui copine avant le phénylalanine et tyrosine. Donc la pepsine dit ou copine avant le phénylalanine ou avant la tyrosine. La pepsine, لازم تحفظوهم. En fait, لازم تفهموا بلي زيكزارسيس مي لازم تحفظوهم كيما راني نفهمكم. لازم تحفظوا لي تريبسين وين تكوبي لا كيموتريبسين. مي ديروا في بالكم باللي اذا ما تحفظوش لي زاسيد اميني، اذا ما تحفظوش الخصائص تاعهم، اذا ما تقدروش تحلوا ان اكزرسيس تاع اسيد اميني ولا بيبتيد. باسكو كابابل واش يقول لك باللي لا تريبسين اوتيليزينا لا تريبسين ومن بعد خرج لنا واحد لاسيد اميني باغ اكزومبل بازيك. لازم تعرفوا شكون بازيك، ليزين ارجينين. فوالا هنا دونك sans oublier l'aminopeptidase et carboxypeptidase et les acides aminés et les méthodes chimiques et de mensongères d'enzymes NABH4 LIBH4 اللي كوبيونا هنا. très bien. نشوفوا دوكا لي ميثود شيميك اللي كوبيونا في الوسط الثاني. عندنا البيرسيان اللي تكوبينا ابري لو سي او اش تاع الميثيونين. دونك تجي عند الميثيونين وتكوبيه. علاش الميثيونين؟ باسكو عنده سوفري، دونك عنده السوفر على تجي على بها البيرسيان يكوبيها. Donc, il est un peu spécial. Après, on a les ruptures des ponts des sulfures. Elle permet d'isoler chaque chaîne liée avec une autre par des ponts des sulfures. Qui m'a cystéine, qui m'a le méthionine. C'est-à-dire, je connais les ponts des sulfures. Donc, SS, cystéine, même méthionine, on peut les dire. Soit par l'acide performique ou l'oxydation par l'acide performique ou une réduction par bêta-mercaptoéthanol. Avec les exercices دي تفهموهم. دونك هنا باغ اكزومبل يكون عندك سيستين البيتا ميركابتو ايثانول تقطع، اذا عندك ميثيونين ثاني لا بيتا ميركابتو ايثانول تقطع، بيرسين تحت كوبي غير مور الميثيونين. فوالا une dernière remarque. Voilà. La remarque الاخرى اللي حمدها لكم c'est que les acides aminés كامل à chaud et réagissent avec la nidrine. Donc نحكموا les acides aminés نرشوهم بلا nidrine باش نشوفوا la visualisation ديالهم. كامل يتلونوا بالبلو pourpre. voilà كما راكم تشوفوا في هاد لا فوتو. sauf le proline. le proline qui utilisé la nidrine تولي لنا لا كولور تاعو جون. يتسمى واش يقولك dans un peptide utilisé par exemple l'aminopeptidase. écoutez bien. Donc, écoutez bien. Utilisez une aminopeptidase, l'aminopeptidase ما réagit ou qui utilise la nidrine بان واحد l'acide aminé de couleur jaune. باين عطاولكم لا ريبونس تقولوا لي سي لا برولين. دونك يمد لكم هكذا دي زانديس. اوتيليزينا هذه وخرج لنا واحد لاسيد اميني بازيك، اوتيليزينا l'enzyme هذه وخرج لنا ان انزيم سوفري. دونك فaites attention. Alors maintenant, vous abonnez à la chaîne YouTube Biology with Rose. C'est une généticienne très compétente qui présente des cours très bien expliqués. La génétique, elle est la plupart de la génétique, la génétique. Donc, je vous conseille ma collègue Romeissa, Madame Delandi Romeissa. Il y a les voilà اللي راهي خدات لي كور تاع جينيتيك باش تكسبيكم لكم ان شاء الله، دير لكم لي تي دي لي زيكزارسيس. فوز انكيتي با، على بالي لو كان تدخلوا وتشوفوا لي فيديو ديالها يعجبوكم. ميرسي.